Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo non kimi alun kanarjan, alun kanarjan amen ke alo Nekai Akanghon. Honimelan Sen Production pen kobondap alun kanarjan ilitum prapjin pen langlong daprang pu labangso alun kanarjan, lasi pini labangso alun kanarjan along komatsi chepajan ik ma ilitum labangso Lamajan pen nangton langlonang. To tangte a video le start lonang. Nekai Akanghon labangso alun kanarjan along chepajan theklongpo, kachethang klong kekan theknei abangphu alangli men Songsar Bongrung. Lapen labangso alun kanarjan along chepajan abangpi mate actress amen ke Sermili Teronpi. Alangtum aphan ilitum labangso alun kanarjan along chepajan ilitum theklongpo. Nekai Akanghon labangso alun kanarjan along cherap tetudun atum ke lahai henlo. Direction, choreographer lapen concept kepidun abangphu amen ke Sir Tokbi. Lapen labangso alun kanarjan aphan cinematographer mate editing abangphu amen ke Jirdat Engleng. Arje kemidun abangpi amen ke Brightening D Katharpi. Lapen labangso alun kanarjan along kelun atum ke lahai henlo, Komol Singh Bey lapen Aruna Ingtipi, alangtum asi pensi ilitum labangso alunjir mate alun kanarjan atum arje longpo. Nekai Akanghon labangso alun kanarjan aphan Dodepo Phelong cherap tetudun produce abangphu amen ke Holiram Timung. Ilitum labangso alun kanarjan mate video album prapjin pen Honimelan Sen Production YouTube channel atum langlong daprang pu full alun kanarjan. Lasi ilitum chonghong ding lang nang kelang longji aphan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verite nangtum handshake channel usan subscribe pinon. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.